angga te tamu te jibon de khaija kaba nife bor sobai gama kaham ngai sobai mula মানে কোন সারা নাম চংটা নং boba garana tam kasana musung sade angda tam মানে কক থাইবে না হামবাই জানংনি এবা বাবা গ্রানো tam কক খসান না মুচং ko ko sana kha ni mo ko sana musung ko ano khang pai no bui ram aing nar thaya jane kisa habai tong na ba gai nok thai kaisa nok kaisa ta no khungsa mana nanguta le tim bai no khum sama nang বিয়াং নারা থাইয়াছানি da অ অ আতিতে atita hasuk bang thong ni sini media person no thesa sanai kan bu tingsit de borma asam bare hal hal ne tiba mo thani khoksa dong song kini khanaga sini west sampasra ne 3 number ward ni khoksa sini bukhukjo dini basai kai let bolondro de borma tai bihing ni bumung kai lohomaya song bini kogro khnoi tini bono suk jagya tei bini saksori ro khanya nai song phaja gachini tirba mo thani ngai song nai bini belakhai bini nok nok khanya tei bini sakwa khanya aun bagai song sini kha song bono khairunga tei subana mo song bagai song thaleja khatini bin nogo oro phainunga song abhain nukha bin nok wa khanya bini saksori ro khanya aun bagai song tini bono khisa marum 50 kg te dal alu soyabin saban sung abro khairo sung bono kisa suwa phaiga abon bagai sung belakai sung saksai sung tamna chin bukharo srangka sung bono suwa mamon bikingkai te sung abona sung chesta kanai bini saksori hamero sung tebo ka hango treatment nok khaimara bagai sung biskango sung saito lanai te sung saimono oro phainu ka bini ration card bo BPL sung lukha ngai BPL man ungtei borok sekang nogo sekang government no borok no kuno suba su kuno ria khosung oro phainu khaika no ro letin no ro aba hero kuno go man griko haibana sung tabo sung sai tongnai ponsayat go sung jokhon te jono asu bai khakai sung abono sung tin oro tini phaimana tini 3 number ward ni tini member pongo sung abono borno ko gonai sung busang dino bono nok aba letin nok sung rinan bagi sung sai tongnai asuna hambai